Kwezi watukufu maraya ya Komori, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mauri namna radzidzisana leo tsipvendzele ndrenge mrongoo unu harumwa nukutwa mbili. Nukutwa handra nde wa mihula guwa zindrongoo zikao nde zalekeana na izi mahakama mwazo na ivujana, muono vuto la décret, vuto lwa ntrongo nyengi zikao zibudziwa, budziwa, be, mauri namna wengine wanyu mwayelewa, wedzi nde wauwao, madhwalimu ndiya yayo, be washandji wa plasi, ha anzima zikao zitsaha zibashiliye nde maudziro wakabiliwo watsaha waje wajo yafanye. Na ilawo harumwa iyo vavo, ntsongia harumwa suala le dialogue. Suala le dialogue likao lievokewa, ta leo tsisoma interview ikao ifanyilwa na Mwinyi Baraka, harumwa ila gazeti, nitsotoa maoni vavo, na vavo ntsorongoa, amba ne wami leo, ntsilaguwa pvanu kaisi, mauri namna kawaida na molaguwa, mlaguwa hali dzina langu. Na hemwambiya ntru zo zikao nde nifikiriwo, wami zorongowa nde hali dzina langu, ba wami kaisi zo nifikiriwo na maoneo yangu harumwa introngo ikao nde niliyo nayo vavo. Ntsaha leo ndrongodze janibi yangu ya opposition, harumwa suala lalekeana na idialogue ini irongolwao, et surtout, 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 na umwendeleyo wa inamna wanadamu wa opposition waliyo, harumwa suala lo vavo. Watukufu kwezi, remo regea harumwa zalekeana na zimahakama. Ivo jana muono vuto lwa décret harumwa yezi ya shukungufini. Ikao idjaliya amba inome wantru au ivo itowa responsabilité za wantru ikao wao waka harumwa appareil ya hudhulumu. Be wavolwa dhwamana zangina, au wabudziwa shiri, wavelwa harumwa shiri shangina, waendre wandra wafanye ya maukufari ya zitrongo zikao nde za dhwamani wa stajo zifanyilwa. Na mengoni mwa zintrongo zo vwa iprocès ya Sambi ikao wasi dhumani amba watsopvendza waigilise, au waisukume, au waitsengeledze, harumwa ziwakati zikao nde zijo jo vavo harumwa ero déploiement ini ikao nde waifanya vani. Tronge handra ntsani mwambiyeni yo mengoni mwa wantru ikao nde wanome ovo jana. Wanu wantru ikao mba yako lazimu place zao wengine mwao waendre nde prison. Parce que ce sont des bandits délinquants, wedzi, harumwa ntrongo za shimahakama, wanome wa pvahanu tsi wono wasali amba fulani atolwa Junaidi, atolwa u président wa i mahakama, avelwa procureur, wo widzi nde wo, wo ntsojo mwambiani pourquoi je dis mba Junaidi mwidzi, na wo haendra wo widzi ikao nde au dhwamaniya, utsaondro fanyilwa. Rambilwa juge Ali Amani, ikao wo nde akana instruction ya dossier ya Sambi, aka juge d'instruction, apvasa pvani avelwa président du tribunal, mtsu nimwambieni mba wo mwidzi, ikao i gouvernement ndo yoyo ya Azali ini, ile yakana ministre Fahmi Said Ibrahim ike msuspendé, mana afanya extorsion de fonds, arenge ya muhindi mpesa, mutsijule mwarabu mpesa, akufanya aziritaji, taitsongesa ukamba vwa rapport, ikao yo rapport ya mahakama, ya ma inspecteur judiciaire, ikao ifanyilwa, ye mmete en cause, itsongesa uka Fahmi Said Ibrahim amsuspendé, haivo iliyo, amba kavwaka i Conseil supérieur de la magistrature, mauri namna rakarambilwa yo. Nirudi nimwambieni liboti le Conseil supérieur de la magistrature ini, iliyo mba rambilwa yo, au vozi rimkiya Azali harumwa maorongozi ikao nde akuyarongowa, amba vu siku zini mahakama itsohukumulwa, mana vwa Conseil de la magistrature suprême ikao ihentsiwa, et cetera. Lilo botsi, iyo tsi ntrongo ilo mba ina alama ya ntrongo ikao isifana na haki, mana haki iyo kaisi harumwa ishitswa sha Azali. Wala kavwasi haki itsoko iyo ntsi mba wantru wanu watsojo waifanye beyani madhwalimu, wapewu ikao ndo waliyo. Ntrongo ntsani mwambieni mbana, i mahakama yatru ya Komori ina cancer. Mahakama yatru ya Komori ina cancer, na i cancer iyo ina dzina, dzina layo lirongolwa Nourdine Abodo. Et je nomme les gens. Parce que wami tsisi harumwa hypocrisie za wao ikao watsonyenyera mashidzani warongowe, nisirongowa i mahakama ya Komori ina cancer ndribwavu, ne cancer iyo yorongolwa Nourdine Abodo. C'est-à-dire c'est la personnalité de Nourdine Abodo, nda trendra nde cancer ye mahakama yatru ya Komori. Tant que Nourdine Abodo a harumwa i structure za zimahakama za Komori, wallahi l'adhwimu kavutsojo vwa envisager wa ntrongo ya pasana na mahakama, kati huka yayo maondo na ajali na makafa. Hazizo. Mauri namna mwijuwa, Nourdine Abodo wo nde procureur général wa i Cour suprême, mahakama ya uju. Be iyo kayumlemedza waye uhutumpa aje ajongiye u tribunal ya première instance, abuwe mlongo angiye bironi ha Junaidi, amwambiye Junaidi mba ambiya maavoka yo mliyo harumwa i hadisi yo muhadisi vao wala wara buzi mana sina mahadisi ntsano hwambiye mana tsajo mdicter Junaidi, introngo ikao nda lazimu Junaidi airongowe, au i décision Junaidi lazimu airenge harumwa i jugement ile ikao nda ifanywa vale. Nourdine Abodo ifanya zibêtises izo. Nourdine Abodo, wo nde mtru ikao, muono e changement ile mengoni mwa zira ayi nilio nazo. I changement afanyilwa na Mohamed Abdou. Amba Mohamed Abdou atolwa, parce que zi recommandations za Nourdine Abodo, selon les informations nilio nazo. Ze recommandations za Nourdine Abodo zikao zika zipangwa na juge Omar Ben Ali. Parce que Omar Ben Ali, c'est un juge ikao dhwalimu la peu uhusu daanidi, likao londra la hino isha na Azali, hamba ri mitsudje, au Baiti Salamu wa hadisi na Azali, wapange mipango ya peu, ikao atsoilindra harumwa i cour d'appel. Ilazimu leo mdjo mdjuwe ba waye Omar Ben Ali, lini mengoni mwa makatili ikao ndo wa caractérisé wo i mahakama yatru ya Komori, ha zitwabia mbi zikao ndizo wa caractérisé wo. Ntsodjo mbani exemple, mana mtsirongoa hadisi tu, Maore hadisi za Alfu Lela, be nisimwambiani zintrongo pourquoi je mets en cause wantru wao. Nourdine Abodo mwambia Mohamed Abdou mba lazimu afanye recommandation ya ukamba procureur arongoe mba i parquet imreme Agwa 5 ans. Mohamed Abdou tsidjuwa mba makufari ikao nda yarendra, mana lile gongo la mwidzi, likao tsika tsimwambiani yo pvanu mbana, waye na Abdul Halimu, mwananyahe neveu wa Azali, wao wasinyi 52 cas za élargissement, tsidjuwa neka wantru, nikaona imwambiani zi, na imo mtoliani hadisi ya zi documents zo zirongolwa mbana ordre d'élargissement, kama paro zona. Muone hali ifana, omba yo fanana ntrini. Documents zo nde zini. Msona zi documents zo zirongolwa ordre d'élargissement. Inde itsongesao procureur angiha pvani aiveleha juge aidécide mba fulani kadha zihukuma zahe zikomo. Au zihukuma zahe zaiwaswili procureur asinyifu amba zikomo. Wo ifanya i document ini aiveleha prison. Yendre itsongesa u chef we prison atowe mtru ikao nda aliyo pvapvo mwambe mba hukuma zaho zikomo. Basi i document ini, ini litrendre duka, likao lilibulwa na Mohamed Abdou, nda kalibulwa na Abdul Halimu, walibulwa ha huudza, il y a eu 52 délinquants, parmi eux des délinquants, des agresseurs. Ikao wanu wantru ikao wa agressé wana, wa agressé wantru muhu. C'est-à-dire, c'est des gens, des pervers, walio na problème za wantru ushe, za utsamba lazimu wadhulumu au wadjuruhu wantru washe, harumwa zini zirongolwa zi viol au actes d'agression sexuelle. Wantru wao wa bénéficier ze ordre d'élargissement frauduleux zini zikao Mohamed Abdou a changé zi motifs za wantru wao watulwa prison, awatowa moyennant de l'argent. Zini intsi hadisi ya lawa, intsi hadisi ya Alfu Lela. Ina hadisi ikao i rapport yafanyilwa na inspection judiciaire ya Komori. Ini rapport ikao irédigéwa na Sako. Sako wo ndo inspecteur ikao leo yini nimwambiani pvani a secrétaire général wa i mahakama, wa i Conseil supérieur de la magistrature. Na juge Rachadi, wantru wao wawili ndo wafanya i rapport inu, warongoa Mohamed Abdou na Abdul Halim wafanya 52 cas za wantru wawabulia moyennant de l'argent. Wao wantru ikao i rapport ini ivolwa ministre Jamalul Harbu, unu ministre de la justice unu ikao yako lazimu ike mbana leo pvo pvwamidziwa mahakama, pvwamidziwa ini irongolwa Conseil supérieur de la magistrature, yako lazimu directement ike mba i rapport ya wantru wao iremettre wao hona instruction yambilwa mba ilazimu mfanye ze investigation muhukumu ya majuge yayo. Malheureusement, zitwabia zo kazisifanyishiha. Ntrongo zo zitrendwa Maore nde zo kazisifanyishiha. Mana ntrini, mana i mahakama yatru nyangu wandrisa Nourdine Abodo, tahuwaswili tsi djavi, igangrene wana macorrompus, igangrene wana wedzi, igangrene wana madhwalimu, halafu pvutsina na wantru warongoa mba risifikiri mba meso pvutsoka maesha, meso ritsosa pvuke justice ya pvutsoka pvutsoka kadha. Ye mafitsi pia madziani yarongolwa pvani. Nisimrappelé yanu encore une fois mwijue. Amba wantru wao wontsi pia wanu wantru wedzi. Yaani madhwalimu, mafisidi, maanidi, ikao ndo warengwa wabudzo harumwa ziri. Tsimwambiani mbana, u juge d'instruction ikao ndo arongolwa Ali Yaman. Unu juge ikao ulini gongo la mwidzi landra lahibia mtru mpesa hata la suspendwa na ministre. Harumwa ntsi yangina pvanu pvangina wontsi mtru ako lazimu ike mba akurubia hata mahakama pvahanu tsoko pvontsi siku yangina tsena. Yako lazimu ike mba na zihukuma zahe zikomo na Conseil supérieur de la magistrature, ambilwa mba ne tu es indigne wa occuper responsabilité Maore nde zini. Be yo tsi problème Komori mana u ministre de la justice unalio pvani, lini gongo la mwidzi likao, likalo suspendwa na Abdou Hussein ule aka ancien président de l'Assemblée nationale. Mana katu Abdou Hussein aka ministre de la justice we yezi ya Ikililou, il me semble-t-il, oui. Amsuspende arudi na harumwa interview yafanya Lwatwani, arongoa mba ministre unu, c'est quelqu'un d'indigne, ikao ka lazimu occuper poste de responsabilité. Aujourd'hui, on voit la même personne, leo wende occuper, wende patron we ministère, ile rambilwa mba ka lazimu occuper responsabilité. Le même ministre afanya vocal arongoa mba Sako akabua duka la huudza ordre d'élargissement. Iyi ntrongo iyo, tsikatsi irongoa classe kwami irongoa pvani, tsikatsi féliciter ma journaliste, nusu za ma journaliste, kawashinda wa ipublier, leo ini sirenge engagement mba nsimba yo galela. Mana muona Maore we shindra zitrongo zina halini, nsomba yo galela a publier audio yo, mumkiyo ministre de la justice, inamna mtsafandria usako na wantru wangina, leo ndo wao ndo warenga zimahakama walo nazo djoho wazifanyao, ile muyelewe. Inamna wantru wani. Nurdin Abodo tsimwambia ni hadisi mba lini gongo la mwidzi. Unu mtru ikao mba na leo, ta mtru ahiba Omori ya seri, aimo hiba aéroport, mba sitowa marché sans passation de pouvoir. Passation de marché, kafusi loi ya passation de marché respecté wao. We fanya shawiri teke mba harumwa, aimo arosé wantru wavolao zi pot-de-vin, ike mba mwana Nurdin Abodo avola mpesa ila keswiri. Amba bahe katsodjo dja mpoursuivre pvanu, et cetera. Iyo nde zitwabia zikao nde zidjiri harumwa mahakama yatru na wantru wawo ikao nde walio vavo. Leo Ali Yaman, juge ikao aka suspendewa. Arisijua ambilwa mana leo désormais, unu mtru ilio mba pvwa rapport d'inspection ikao irongoa mba unu mwidzi. Ta suspendewa na ministre wa gouvernement ya Azali Fahmi Said Ibrahim. Mauri nde namna yakamsuspende Muzdalfa Zuberi en juin. Mauri nde namna yakamsuspende unu arongolwa Rafiki Mohamed, alio avelo ha Cour suprême leo. Mahakama yatru, voilà comment on caractérise mahakama yatru. C'est-à-dire, des responsabilités zikao zoccupewa na wanadamu ikao, pvwa rapport zikao zambia mba wantru wanu kako lazimu wakae harumwa zi mahakama zo. Au wametwa en cause, tsisi rongoa attention. Une mise en cause ya rapport, iyo kaisanyisa mba mtru unu vavo iyo culpabilité ya fondé ha non. Mais au moins, ilazimu i rapport ini yendre pvanu, pvalazimu yendre yangaliwa, yehojiwa, na ika kawasina halatu ivo rambilwa mba wantru finalement, ils sont lavés de leur responsabilité. Be wantru wani, ikao, waendre, mana, si un ministre va jusqu'à dire, nisimsuspende fulani. Vavo ça veut dire a considérer mba izi éléments zametewa en exergue na i rapport za tellement accablant que lazimu anyese mba na au moins asirenge décision ini. Wantru mauri ndo leo risijua para, odo wavolwa walo djo. Ali Yaman twabia ya pvili yahe yangina ntrini. Tsimwambia mba i cancer ya mahakama irongolwa Nurdin Abodo. Nurdin Abodo, il discute avec Ali Yaman. Andra discuter na Ali Yaman, harumwa dossier ikao, iyo dossier ya widzi. Parce que pvwa dossier ya deniers publics. Wantru wahiba mpesa za mahakama. Wantru walio mba wahibi mpesa harumwa poste ya Comores. Ini irongolwa SMPCF. Wantru wani mengoni mwao, pvwa mnya warongolwa Ibrahim Abdallah wo wa Shifumbuni na wantru wasalia. Wantru wanu wametwa en cause harumwa mpesa zahibwa mahakama, zahibwa harumwa i poste ya Comores. I jugement ihentsi mba lazimu wametwa watulwa magobani. Be wa demande mba lazimu walive caution ne wapare liberté provisoire. C'est légal jusque-là. Vavo si rappeler, c'est légal. Makati walive caution yao, yo lazimu normalement quand tu as payé une caution, tant que le dossier n'est pas jugé, i caution yo baki te suku itso komba nane ka ulavewa urelaxewa, mtru regezwa mpesa zao. Kako relaxewa, une partie de ta caution yo rumilwa harumwa hurembourser mpesa zikao nde zangajewa, nde uyiwa ozo. Nurdin Abodo, le procureur général des Comores wa Cour suprême, aendre andra négocier ne famille ya wawo ya Ibrahim Ahmed Abdallah, ya Ibrahim unu. Na wantru walio harumwa i dossier yo vavo. Amba ilazimu asondro mwambia Ali Yamani. Amba awa restituer caution yao. C'est-à-dire, c'est des gens qui sont inculpés, wa poursuivewa. Wantru wanu wa poursuivewa, walivi caution ndo watolwa en liberté provisoire. Nurdin Abodo asondro négocier na wao mba nisendra namwambie o juge ule mana ule mtru ikao mba wami, nde nimwambia wafanye zo watsahao. Nisendra namwambie, amregezeni mpesa zanyu. Ce qui est illégal puisque le dossier, il est toujours en cours, ta upare leweni mwambie no vani. Be mwahiregezwa zo pvwa nusu ya mpesa lazimu ndjo nivolwa yo munimbe yangu nusu. Vavo Ali Yaman avole ordre yo, atowa zimpesa, awaregeza zo wenyo, wandrambe Nurdin Abodo, i nusu ya zimpesa. Musifikiri mba vavo rina mahakama Komori. Na ika procureur général wa Cour suprême, il est capable de faire ça, mana lini gongo la mwidzi. Tsikati mwambia ni suku vani mba Nurdin Abodo, makati aka nommé wa premier président wa tribunal ya Moroni. Aparo renga gari lahe. Ambie sirikali mba mtsina gari la hazi be ntsani mlidze nlangu lini. Sirikali alinunua amregeza lo Nurdin Abodo. Nurdin Abodo alirenge harumwa 3 mois adjilidza lo haduna thamani, 1 euro symbolique tsidjili kake tsi mta 100 000 arenge ligari. Wo tsi wanadamu ikao wako lazimu wantru wapare harumwa ndzia za mahakama soko zontsi. Sasa wana Sheikh Salimu, unalio chef wa Cour suprême, Komori. Unu mtru ikao, amba makati aka président wa tribunal ya Moroni, au même moment, wendo président wa tribunal wenda hukumuo, be ilera nde uyoyo, waye a conseiller juridique wa harumwa zi assurance za Grimaldi. Bimaana, utsodjoke na dossier wona Grimaldi mana problème za assurance, be Sheikh Salim nde awa conseiller wale hule, wenda djo hujudja upvandroni hunu. Wo wanadamu ikao kako lazimu wakae harumwa ndrongoo za mahakama. Be nous sommes aux Comores, na intsi yatru inamna yendrao, isendra shu djambazi inamna yo, vavo wantru wo wasendelea. Donc finalement, muono i catégorie ya Ali Yamani. Andra hibie muhindi mpesa, a restituer caution, mana Nurdin Abodo lamwambia, i caution yendre yafanyilwa ristourne, Nurdin Abodo avulwa zi rétrocommission, zitrongo zendelee. Na regere mwangalie unarongolwa Junaidi. Junaidi, unu mtru ako lazimu ike mavani a prison. Parce que Junaidi we mengoni mwa wantru ikao wo déclarer mba zisele zao zihibwa, notamment dhahabu yahibwa. Pvuhibwa dhahabu yaka metwa en gage, yakarengwa, yaka harumwa zi dossier za sele, Idhahabu yo ihibwa, et il semblerait, selon des magistrats, amba idhahabu yo iwono hana pvanu tsi subuti na pvarongowa, mana zo zimuhusu harimwa ntrongo za mashuhuli na kadha na kadha, alors que Djunaidi a déclaré amba idhahabu yo ihibwa. Musi imagine wanadamu wani, c'est des gens qui sont capables wa uhufomenter huka zi bureau zawo zivundzwa. Mohamed Abdou we champion wa domaine yo. Pvapvo were ngwamba bureau la livundzwa, aibua million, aibua na kadha, aibua na kadha, na pvale zile mpesa arenga nda rumia. Djunaidi asurongoa amba hibua dhahabu. Après dhahabu ya ihibwa, na pvale dhahabu iso ndrono wana harimwa ntrongo zangina na pvanu pvangina yajiro amba ile dhahabu ili kadha, kadha, kadha. Ya trongo ino amba yimpasa karibu na waya wa, et cetera. Tsitsa nangia harimwa zi détails. C'est pour vous dire degré ya makungufu yani. Warengwa, waredéployé wao, ili waje waje wadhulumu wantru ikao ndo waje harimwa mahakama, mana ini, ilazimu paruhana wantru wanu, ce sont des cochons. Wani, yani macochon, yaliyo harimwa i mahakama yatru ndo lazimu paruhana wa ile, shikomora songo mavuruki ya ntontroni. Wakemba wo, c'est des gens qui sont dans la boue, nyangu suku kaparo kana urahafu wa mahakama utsoko uyontsi, donc ils peuvent faire tout ce qu'ils veulent, harimwa za décision pvani. Djunaidi unu nisimwambiani. Namshuhudie. Encore une fois. Musnahana en 2019. Makati ya zivoti inde procurations zile vierges zile zako circuler. Pvufanyilwa procurations za mahakama, zako circuler bure bure. Alini mtru akotia wangie wafa na uwatini. I signature yo mwiona pvapvo, yole signature ya likungufu la mwidzi la Djunaidi. Waida signer document yo vierge. Mtru afa ako voter, wapashia ako voter, au et cetera. Mais est-ce que vous croyez mba uwo mwanadamu ikao lazimu lo avo la responsabilité pvanu, leo ridjo ambelwa mba ne, atrende tsena waide u procureur de la République, et cetera, et cetera. Pvozi aka juge, ilio mba aka juge indépendant, na waye werenga zi hukuma zahe, au werenga zi décision zahe de, harimwa sur ordre ya Nourdine Abodo. Leo naja trenda mba ne, au supérieur hiérarchique ouais, directement, c'est le ministre. Pvapvo rongola قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Na mwangalie wanadamu mordre wawo, wapotevu mordre wawo. Na mwangalie qualité za wanadamu mordre wawo. Wo ndo wantru ikao, ndo wavolo mahakama yatru ya Komori walazimu wayandrese. Tsimwambiani bana, i dossier ini, zifanyilwa halini mana pvusifanyilwa redéploiement, ya hukamba ilazimu, i dossier ya Sambi ije ijo jugewa. Na inamna ini ifanyilwa wo bimana c'est quoi? Mtru akana instruction yayo, unda rongolwa wo Ali Yaman, leo anommé président de tribunal, na wawo i président de tribunal yo anomewa, we katsojua aja juger i dossier ini mana wele afanye instruction. Be neka katso i juger, wapanga mba i dossier lazimu ijo endre mihononi ha u vice-président wa i tribunal, uyo gongwa mwidzi yangina, lazimu numwanyeseni mana, na morongoa pvanu pvantru, worongoa mba ule sabu kasija ahi warongolia tu wantru wale. Signature ya handra iyo na mwaiona pvapvo. Iyo nde signature ya procureur Mohamed Abdou, harumwa uwidzi wa zi ordre d'élargissement. Msiwona modèle iyo pvapvo. Iyo nde ya Mohamed Abdou procureur. Ini mwiwono pvanu. Inde Abdul Halim, wo ndo vice-président, wo neveu wa Azali, wo rongola Abdul Halim Hamadi, wo mwananya na SGG, wo narongola Idarus Hamadi. Yaani ma délinquants sexuels, wantru ikao wa violé, au wahibi, au wafanya kadha, na madzina yao ya pvapvo pia, msona pvapvo tsiyo yangu wao. Agression sexuelle. Tsiyo. Msiwona pvapvo. Wantru wao watolwa shivani, kawafanya zitrongo zako lazimu zifanyilwa, watolwa madzina yao tsaye pvapvo, parce que ce sont des gens qui ont été condamnés. Tsawo. Msiwona. Wantru wao pia pvapvo. Zo papier tsina zo pvani. Tsomwambia nizo 52 cas. 52 cas za wantru wao. Donc, isijo kamane umwana unu, c'est-à-dire u vice-président unda lazimu aje ajorenge dossier ya Sambi. Na harumwa dossier ya Sambi, harumwa zimahakama pvuheya, le principe c'est un juge unique. C'est-à-dire juge unique nde ajugeo. Be wadjaanlia harumwa ukumbi ikao ndo préparé, mba kawasa yakamba juge unique, paro wanyese mba pvuka sens ya collégialité. Pvapvo désormais, wasipanga mba ilazimu pvuke majuge wararu. Mengoni mwao na paro mwambia ni usiku pvanu mba ilazimu pvuke juge Mndzuwani. Wafikiri mba ilazimu wamrenge ujuge wa Shuwani ula arongolwao Husama. Ula atrendra nde lipayaso la wantru wafutra imindru, kila pvo motsa pvarendrwa maondo ya agwa na kadha na wangina, wangina warete wao, waambilwa mba wo ndo ufanya dossier yo wahedzi wantru wa magobani. Husama Abbas. Wo ndo ujuge wampanga mba ilazimu wamrenge, ajo angie en collégialité, waye na Abdul Halimu, wakati wo warenge na makadhi wa ntrambo wanu wahedza pvanu wano me majuge. Makadhi wale morde, makadhi ule mwamona arenga umwana ula mfilme pvale na mahe na wale ba, mana una karongoa ntrambo au et cetera. Wantru morde wale hale, ndo wajorengwa watsimidze wararu, waendo wandra fanye zihukuma za Sambi. Ala hala, kapvasi hukuma ya Sambi itsofanyilwa mana iprocès yo yangihwa, Nourdine Abdou yangiha ambayo atsombaye Junaidi, ambayo na likungufi la Umar Ben Ali, avolwayo en appel, Ile wandru wake sûr bana le dossier est bouclé, y a que des voyous, y a que des délinquants, y a que wedzi ndo lazimu warenge dossier mordre yo vavo. Nisimwambiani zalekeana na Omar Ben Ali. Mumaizi nyumeni vani vuka dossier ikao, ika imanisa, vuka vurema, wangazoro warema na nkode, warema na nsoma. SG wa ministère des Affaires étrangères, na udafu, directeur administratif wa ministère des Affaires étrangères, waka wa agressé yana physiquement. Vavo fanyisha comparution immédiate, itsongesa uka, ipasa en flagrant délit plutôt, itsongesa ukamba ne vwa mndru udafu atulwa harumwa mandat dépôt. Be lazimu i mandat dépôt, atulwa harumwa mandat dépôt, irongolwa amba ne, ilazimu a comparaître dans les 24 heures, harumwa yini irongolwa comparution immédiate, aendre harumwa i ntrini aende yafanyilwa, ahimo djoendra, isiku ino djoendra uhule. Uwo madatulwa mandat dépôt, yendre ujuge aka vavo rongola juge tosha. Donc, ujuge aliyo, harumwa i dossier ini, arongola ujuge tosha, adjaanlia, makati avolo i dossier, adjaanlia amba harumwa i dossier ini vani, isilazimu, akiye wantru wanu wawili. SG kadji présenter, unde u victime. Be mndru adji présenter ndo dafu. Vavo avocat arongowa. Mana yo nde article, il me semble, si je me trompe pas, c'est l'article 148 ya code de procédure pénale, yo isentsi uka, kakula mndru ikao ametwa mandat dépôt, awa arengwa harumwa ini irongolwa mana, atulwa, ahentsiwa, afungwa, arengwa i détention provisoire, il a droit wa yo demander liberté provisoire, harumwa processus, quel que soit, ivwa hanu vwa hanu iliyo, à chaque moment, à chaque étape. Kayi dossier harumwa instruction, kayi harumwa phase ya jugement, au baisha ukiamba a condamnéwa, il a le droit, c'est un article ya code de procédure pénale nde irongoa amba yo haki yahe. L'avocat du DAF a demandé amba nenyangu, wasi plaide amba ni légitime défense, wanu wakorema na nsoma nde kila mndru amrema mnyawe. Na unu kavo vani rafanya confrontation, vavo risi demander en toute logique, itsongese huka, i dossier i renvoyer wakati wangina, te suku mndru watso parwa nao, na vavo risi demander mainlevée, fangilwa mainlevée ya mandat dépôt. Ce qui est légal, le juge tosha a apprécié en toute légalité i notion yo, arongoa amba effectivement, vavo ntsi lever i mandat dépôt. Be vavo yo nde vanu i hasara he yaja yadjiri. Makati a lever mandat dépôt, una rongola juge Omar. Juge Omar una mwambia ni bana, unu mengoni mwa mavoyous délinquants wa waniliya wo i mahakama, hasibabu ya Azali wafanyao. D'ailleurs, akalagiza amba suku watso uparao, wayi mengoni mwa wantru wa kuhabili, amba suku watso mparao agwa, wasimvunzanga. Juge Omar, unu juge wa Shimoroni. Vavo, u juge Omar, qu'est-ce qu'il a fait? I hukuma ini ya kumbulia uni mainlevée fanyilwa un samedi à 17 heures. Wallahi l'azim. En toute procédure, makati tso ka ufanyilwa mainlevée. C'est-à-dire le juge a considéré mana si nyongo wa i mandat dépôt. Iyo iruhusulwa, u parquet général, le procureur général, atsojua fanya appel, arongoe matrongo itsa ikubali. Be aimo fanya appel iyo, ula sendza eda gonahe. Ilazimu i chambre d'accusation isaisisewa. Wajo wafanye audience, wa délibérer, ivo warongoe amba mndru ule lazimu arege, effectivement, ivo mndru waregezewa. Wallahi l'azim, pour vous dire, ukungufi umcaractériser u juge Omar. I ntrongo ile ifanyisha 17 heures. Udafu abuliwa ende dagonahe, ya para 22 heures, vungia ma gendarme, majeshi, walo mwarete mndru ule. Sur la base de quoi? Sur la base d'un document établi par juge Omar, anyesa amba zi étapes zo namwambia nizo pia vao zifanyishiha. C'est-à-dire, u procureur afanya appel ukule, de 17 heures to para 22 heures. Chambre d'accusation i réunisse, ta i juge, ta ifanya na i déclaration, ta itowa i résultat, amba ilazimu mndru naenda rafungwa. Musone degré ya uvoyou umcaractérise u juge Omar. Iyo nde degré ya uvoyou, parce que le juge Omar, c'est un voyou, c'est un délinquant wa mahakama ikao, il ne fait qu'exécuter, c'est un paillasson d'Azali et de Nourdine Abodo. Ikao wo futre mindru yao, parce que c'est un juge qui n'a pas de dignité, c'est un juge qui obéit aux ordres et au droit ya wantru wani, ikao mu imaginer. Unu mndru ikao amba juge ambulia à 17 heures un samedi. À 22 heures, la police ija dagonahe amba na lazimu urege mana i jugement yaho ile iharaliwa na i chambre d'accusation, mana vufanyisha procès ukuvani, c'est-à-dire que le procureur général afanya appel ukule entre 17 heures to para 22 heures. Lera nde uyo uyo, i chambre d'accusation yangi uhana harumwa i document. Amba ne c'est le juge Rachadi na juge arongolwao Abi, nde wa siéger na juge Omar, wa donner ne résultat iyo amba ilazimu mndru naregezwa rafungwa 22 heures adjipara magobani. Donc de 17 heures à 22 heures, nde akana liberté, nde aregezwa magobani. Et vous croyez que wo mwanadamu, Uwo mtru, wo ndo président wa premier président wa chambre d'accusation, c'est-à-dire cour d'appel ya Moroni. Uwo mwanadamu ikao musifikiri mba meso, pvwa mahakama ikao itsodjo mjuge Sambi. Au ijuge mtru wangina tamwamini mba pvwa mahakama. Au leo, u procureur unu afanya wo twabia zini, Junaidi na maupeu yani ikao nda afanya wo mtru ilo mba avundzo sele, au dzi dhahabu wa wairenge wa yalo djurumili yayo. Meso, udjo rambira mba wonde procureur wadjo juge o dossier de Sambi, na mtafadhwali. Na ika pvwa mtru atsoyema waende, wamdjeli Sambi akanipasa. Na pvendzo mwambe mana mumkondani yontsi mtsofanyao. Mais il y aura pas un débat contradictoire, je ne viendrai pas. 3 ans de séquestration. 3 ans de séquestration. Halafu makungufu ile yayo nde ndjendra au devant, wandra wana mbintri. Wa walomba pendant 3 ans kawarongoa sheria. Na umfunge, na mrongoe, ndrongo yontsi mtsomrongolea yo Sambi. Quel que soit sori mtsomfanyo na mwifanye. Be kanta mwatsa pvendzo endra devant ya justice yo vavo. Parce que je ne vois pas quel est le sens de cette justice. Sens de justice, c'est quoi ? Donc vous imaginez des délinquants comme ça, juge Omar délinquant, premier président de chambre d'accusation, c'est-à-dire wada tso juge en cour d'appel. Junaidi, un délinquant, mwidzi, avundza usele, arenge dhahabu, adjurumili ya shinafsia. Mtru ikao mba, pvo udjuwa hula wa mtru angia biro na mwambe mba ye, mwambie wo wala wenzao, be ntsano hambie ndrongo lazimu irongoe vavo. Nurdin Abdou asija siku ile ya agwa, angie na katikati à 14 heures amwambie mba rongoa mba ne, maha mitsanu be tsi nde ili mili ili ya reki ono procureur, ama ase exécuter. Wo ndo wanadamu rwalindao pvasi juge mahakama. Wantru marudo wao. Wo nde juge Amani, wo namwambia mba wo mwidzi aibia muhindi mpesa, arudi waye waye, twabia mbovu marudo zo halo, ase restituer caution, iri afanye ndrongo kadha, et cetera. Donc, naralawa izo. Vavo c'est une façon de vous dire. Halafu nisiregeya harumwa makalima ya likungufu ya nshefu Azali Assoumani. Arongoa mba pvwa Conseil supérieur de la magistrature. Mwono zi décret zinu za signé pvo djana. Msona zi décret zinu. Ok. Samahani. Msona zi décret zinu za signé pvanu. Kapvasi pvahanu pvamoja vavo na mwangalie Constitution de l'Union, loi, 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 loi. Kapvasi ta pvahanu pvamoja vavo mwaona na lera moja amba pvwangiwa amba sur avis au sur proposition ya Conseil supérieur de la magistrature, ini ikao nde rambilwa oyo. Amba ini nyangu ya djale mengunu pvani yafanyilwa vavo, kapvasi juge atsohibao, kapvasi kadha atsofanya kadha, kapvasi mndru atsofanya kadha, kapvasi mndru atsofanya kadha, et cetera, et cetera. Risijua amba Conseil supérieur de la magistrature iyo hena mission. Nisirenge exemple ya Farantsa pvani mana ipvo lomba sudungu fanya photocopie. Rielewe amba mission ya handa yayo, c'est pour donner des avis ou des propositions harumwa nomination. Wantru wa mwandro nommer majuge, imma we donner avis, ne avis yahe yo dungwa, yo lié au président de la République, ahirongoa mndru uwo kasi lazimu afanyilwa kadha, yo kaifanyishiha. Ntrongo ya pvili yayo, il est chargé de la discipline, de corriger wawo ikao, wawo wedzi, wawo wedzi, wawo wantru ikao amba na wafanya halatwi au kadha, wahukumulwa, wavolwa zi mesures disciplinaires, wasuspendewa, waremwa blâme, wasivolwa promotion, wasifanyilwa kadha, iyo iheya na waye. Farantsa hunu pvo yata possibilité ya huka mana les justiciables peuvent wayidzise, wayisaisisse, parce que wana ntrongo ikao wasidzisa au wasitsaha. Sijua Komoro ka ifaziyo ya vavo ka ivo. Yangina, pvuhe ya ntrongo yalekeana na zi questions za déontologie. Pvwa débat zikao zitsojua zireme wantru wao harumwa mahakama, amba il y a des difficultés qui sont rencontrées par les wantru wa mahakama. Yo tsongesa i Conseil supérieur de la magistrature, waona na watwali ya zitrongo zini, wa discuter avec les juges, waono ntrongo lazimu wafanye solutions zo, et cetera. Yo nde sens yayo. Leo Komori, kaisu juge. Mana kapvasi dossier pvelowao. Wallahi l'andhwim djeli pvwa korengo kakula dossier yaka Komori ya korongola ba kaka pvelowao harumwa i Conseil supérieur de la magistrature, mana kayaka. Nde pvelowao. Basi uministre unakwendra. Basi majuge wayo wontsi pia. Junaid akwendra, Junaid cambrioleur wa sele zahe, unahiba usele zahe mwenyewe, arenge dhahabu adjurumilia. Ali Amani akasuspendwa na Fahmi, mana akaibi mpesa, apvendzo endra. Mohamed Abdou, ulaka procureur alawa pvani, apvendzo endra, mana ndo waye ndezi ordre d'élargissement zina mwambia zo pvandru azifanya frauduleux, abulia wedzi. Abdul Halimu, vice-procureur, unu nde u substitut du procureur, apvendzo endra, mana waye mengoni mwa wantru wafanya zitrongo zo. Na mnambie mahakama ya Komori, yatsobaki pvapvo pvurenga wantru mabrueti, wandru wa udzungu, wapvale to wa urenge wantru wa rumia, mana kapvasi mntru lazima abaki pvapvo, et cetera. Il en est de même remungi ya Cour suprême. Rafik Mohamed wa Ndzuwani, ako lazimu ike mbana asilindra aje wi dossier yahe pvelewa oho. Procureur général wa Ndzuwani, yako lazimu i dossier yahe pvelewa oho. U procureur de la République, unamwambia no pvanu mwa madhamani mba wa délinquant lo mba ulistravaille na mabrigand wa widzi wafanya onteni. Zo rapport za majeshi ile zangia ntrongo zo zilo Komoro ho. Tsoka ntrongo zo pia basi kapvatsuka. Rimwambia mba Komoro karisina mahakama. Mana ta wao walio vavo wengine mwao, wao walio na zidhwamana, wao walio les chefs de juridiction, wao tu kawasina ntrongo zao, mana wana miza nkozi zikao ndo watulwazo. Donc, namwelewe. Be harimwa zitrongo zini zontsi pia pvanu, wantru ikao lazimu ruwafereshe leo ini. Lazimu rufereshe harimwa zi nomination zafanyilwa pvo djana. Rimwambie ni katsandra sa pvanu mwambie mana rimwambie Azali. Amba ne aye mola guwa makalima he sasa na makalima mlevi. Ntrongo zila zirongowa pvale yali mafitsi. Ntrongo zini zirongolwa pvanu Conseil supérieur de la magistrature ikaya dziswa avis, wantru wanono mopvani, na djeli yakondo dziswa avis ndo wo makungufi nde yayo, nde yaliyo, kapvwasi avis ni proposition sur proposition, ni sur avis, ta moja kafanyisha harimwa zitrongo zo vavo. Be, wao warenga imahakama leo walio, wantru walazimu ruwafereshe pvanu, nde iwanu warongolwao, nde ya madélinquant, na ma agresseurs sexuels, na ma violeurs ya Mwali. Ntsaha nuwafereshe nuwambie bana namtriye lipiesi mwiri, be liduka la lirongolwao Zamzamu libulwa Mwali. U procureur anomewa Mwali arongolwao Zamzamu, wo procureur aka vavo entre ye période, il me semble, selon mes informations, amba Zamzamu aka vavo de 2014 à 2016. Iyo magaze Zamzamu ndiyo yaka vavo harimwa widzi na uchafi. Ka nde zinspections zapvira, ka nde wantru wafanya hazi na wayi walio vavo, na wantru walio harimwa zigreffe, zi dossiers zikao nde wanambia zo, harimwa za Zamzamu, qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Il suffit d'aller regarder les statistiques. De 2014 à 2016, 80% za zi plaintes za déposé wa Mwali, Zamzamu aziréglé harimwa négociation à l'amiable, mana wantru ikao ndo wafanya ghalati izo, wakondo mona wa négocier de l'ordre de 300 000, ta hupara 500 000 za mpesa, avolwa zo muhononi, aenda nda undre linyumba yahe undro miringoni, 300 à 500 000, ile ajua régler zi problèmes izo tu halo kama modèle yo halo ba à l'amiable, et cetera. Mana waye moyennant de l'argent. Comment vous pouvez imaginer, bah, même des agressions sexuelles, même des actes za tentative za viol au des viols, Zamzamu aziréglé harimwa à l'amiable, mana avolwa 300 000, avolwa na 500 000. 80%, il suffit d'aller regarder les registres za tribunal ya Mwali. Zini tsi hadisi mfahama, zini hadisi za kweli rimwambiani zo, mwende mde mwangalie zi dossiers zo. Rahiregia mengoni mwa mawidzi ya Zamzamu. Mana tsimwambia ni madélinquant Mwali, ilazimu wadjiviwe mana liduka lirongolwao Zamzamu lidja libulwa. Libulwa ya nguvu djana. De 2014 à 2015, 2016, wantru ikao ndo wafanya kapvwasi kamshindi upara mntru akafungwa amba akafanya agression sexuelle, harimwa prison ya Mwali ma mntru wo a prison, mana Zamzamu ana méthode ikao ndo akoirumia vavo irongolwa méthode ya extraction. Extraction indele ikao amba juge, procureur wodjo huveleha document, arongoa mana ritsi m'autoriser fulani atolwa vavo mana asenda harimwa soin, au ritsi m'autoriser fulani atolwa vavo mana asitsoha mahakama hunu. Zamzamu we udza zo, extraction zo we ziudza. Ma agresseurs sexuels pia waka prison ya Mwali période ya Zamzamu, wala wa mana walipvi zipesa wafanyilwa zi documents zo ba wasenda lopitali, au wasirwa procureur, wazunguhwa warenge ilala, waendzao. Zo mengoni mwa zitwabia za Zamzamu zikao zozo djiluhana mashuhuri, harimwa zitwabia zikao nde azifanyao harimwa yi hadisi yo vavo. Arudi, zo pia nimwambioni zo vavo, zo nde zi méthode za bwenunu, vavo ivo aja, vavo ilazimu ya madélinquant Mwali, wadjifereshe na mavioleur wa Mwali, wadjifereshe na uwedzi wa Mwali, wadjifereshe ka kula mntru mwendza twabia mbi. Mwali adja mbe mana liduka lirongolwao Zamzamu lidja liregia libulwa. Zo nde mengoni mwa zitwabia zikao. Quant à ula aka vavo procureur laka vale Adfaoun, unda ko gérer les élections, Azali amremercier, ivo amba i cadeau ya élections za Mwali, amba na i cadeau ya élections za Fazuli, amveleha harimwa i cour d'appel, avelewa o cour d'appel, o be conseiller, be vavo, ça veut dire il a perdu harimwa ze indemnités za yawo, et cetera. Be msona, zo nde zi méthodes za Azali, il est comme ça. Yo nde namna ikao ya fonctionner. Hazi zo kwezi watukufu. Imana azini nakomwambiani zo pvanu nteni. Nakomwambiani zo pvanu ile muyelewe, amba kapvwasi mahakama na changement zafanyisha be wanu wedzi ndo wao pwapwari ndeli pwapwari. Ce sont tous des délinquants, ce sont tous des voyous, ce sont tous des gens ikao, na hirongoa délinquant, na hirongoa voyou, ce sont des termes que je les mesure. Zi définitions za zitrongo zo wa wantru ikao ka stahi sharia. Il suffit pas yakamba ulo mamtsa udzo bange, bavuni ya wa udza u cigarette za contrebande nda irua délinquant au voyou. Même des magistrats, même des ministres délinquants wahibao mpesa za wantru kawastahi sharia. Et même des voyous walio au sommet de l'État. Makati ikao wantru wao kawasi respecter sharia, ce sont des voyous, ce sont des délinquants, il faut les appeler comme ça. Mohamed Ismail arongoa, mwidzi na irwa mwidzi, délinquant na irwa délinquant, mfwarizi na irwa mfwarizi, morele namna waye aliyo mfwarizi. Vavo azizo, zo nde zikao nde zalekana na zimahakama. Au niveau ya Ndzuwani tsono ba Sharman Zuberi anomewa. Ntsaha nimwambie Sharman amba wami mengoni mwa wantru ikao kawasuhufereshea. Tsuhuka amba pvwa shikodzo, wao mwananya, tu es un cousin. Imana tsuhufereshea, wami tsisijua nafereshea mntru ikao asivolwa distinction. D'ailleurs, ine vice-présidence yo, yo tsi poste ikao ina indemnité, au ina avantage ikao isuhutafautisha na ujuji kodo waka. Imana azini, ina alama nyeso amba usendra wende wa exposewa, wanyesewa amba wa mengoni mwa wantru ikao wasijo vundza ngazi jugement politique, isitsoka ude isitsojo jauvani. Nde mana ujo tulwa en exergue. Nisimwambie na mtafadhwali wantru ikao nde mnomewa oharumwa zi poste zini vani. Mwelewe amba ne, y a pas d'obligation d'accepter des postes de juridiction. Zikao msijo masitwabia mbi zijo fanyilwa vavo, msijo ambilwa amba mjo mtrende mwankese. Les résultats za zintrongo zikao, c'est-à-dire vous allez devenir des caisses de résonance za zi volonté za Beit Salam mfanye zo zikao nde zifanyishiao. Nisikodza na ha alami na judi. Alors que nako lazimu nifurahi mana uwo mwananya, c'est un cousin qui a eu une promotion anomewa. Mais quant à moi, je suis pas content parce que je sais que c'est une nomination qui va t'obliger udjiplier, mauri namna Dani adjiplier wo, mauri namna Noura adjiplier wo, mauri namna Mohamed Amane adjiplier wo. Et hélas, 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 yo nde namna zitrongo zini zifanyishiwa pvanu. Donc, riwaswili harumwa djaradja ikao wananyatru wa Komori rehiwa kiwa ufanyilwa promotion pvahanu. Risivundziha maso na udja mema oho pvwana wangina tso wandro pvwa harumwa ingama ya zintrongo za Azali awapvahao yo wantru wa imahakama wafanye zitwabia mbi. Iyo nde mana iliyo mbana, wami binafsi, tsitsofereshea mntru ikao anomewa harumwa appareil iliyo mbana iyo appareil ya hujo suffoquer i peuple, iyo appareil ya hujo dhulumu, appareil ya hujo uja ije ijo angamidze. J'espère du fond de mon âme amba ne utsoelewa amba tsi nde namna iyo zitrongo za lazimu zendre tameso, irongolwa amba bismillah, mashallah, makati Sharman aka pvapvo kaza kufanyisha mauri namna ile usihome. Nisimia Mungu, ile usihome harumwa poste iyo pvanu. Mana ntsaha waifanye suku utsofanya amba uzia kwafanya izo zitso nde zifanyilwao. Utsotolwa be utsopara utukufu, suku utsojua utukufu yangina. Be neka utsaha ilazimu uconfirmer wa pvapvo mana ilazimu urendre mbi. Basi pvapvo tsi mudzu na habari, harumwa zitwabia zo pvapvo inamna zendrao. Hazi zo kwezi watukufu. Nisilawa harumwa indzia iyo pvapvo, ndjo ningie harumwa ndzia ya dossier yangina. I dossier yangia pvanu nde dossier yalekeana na i dialogue. Watukufu kwezi ntsaha ndrongowe hali dzina langu wami Kaisi. Mana wami tsi mtrwana, wami tsi mrumwa wa mntru, wala wami tsi esclave la mntru, wala tsisina ndrongo ikao ilazimu intie ulimi wangu nkokotsa, amba naye motsaha ndrongowe izo zikao nde nifikiri wo nisijo zia mana nisituhumu mba, na ndrojo mfroisser fulani. Pvo zitsifanya interview, entretien, harumwa Al Comores ya tsirongoa, wakati nadziswa suala amba tsina confiance na mapoliticiens ya Komori, tsirongoa tsina confiance na politicien Mkomori atsoka wontsi. Nyangu wo walio harumwa ijanibi ya makungufi, tanusia wo walio harumwa ijanibi ya tout dans l'opposition. Pvapvo ile reni ndrongo pvanu nisilaguwa wami en tant que Kaisi Mkomori, raia Mkomori, adzwala harumwa shisiwa sha Ndzuwani harumwa muji wa Wani. Nisilaguwa pvanu ni interpeller ya mapoliticiens ikao nde walaguwa uzi i problème ya dialogue. Nirudi nieshereye wananyangu mapoliticiens walio na zidhwamana na ziresponsabilités harumwa shisiwa sha Ngazidja, walio harumwa opposition. Nimwambieni mbana suku nyengi pvanu pvo dungu uona, wasu dungu uona, haswa tanu wasu Ndzuwani, be nisilaguwa hali dzina langu pvwana Ndzuwani mkini wadjipara omengoni mwa zitrongo zini zikao nde nizirongoa pvanu. Pvwa Wandzuwani ikao ro dungu uona makatiba muyangihao, mwe mofanya déclaration, ma msidénoncer, au msirongoa, au msilaani. Wanyu wangia katiba talayi mokoma karuono pvanu mwa rappeler i hadisi ya ukamba ne, nous avons le droit, wasu Wandzuwani ye haki ye 2021 yako lazimu rivolwayo. Nisirépéter, makati tsoko usifanya harusi yaho. Usilodza omwana mhaho aja aremercier wantru waja pia tengweni beka huremercier wawe bahe wa msharusi. Pvapvo wo kavirwa beka kotsaha ahambiayo. Makati tsoko mba pvapvo opposant Mkomori alaguwa usiasa, awa envisager wo hypothèse, awa discuter wo ntrongo, beka sa envisager le suala la hukamba pvwa Wandzuwani wadhulumulwa harumwa i principe zini zilio pvanu. Ba hadja hamba tsodjo walaguwe zitrongo zahe pia zilaguwa, walaguwe voti za ibuwa en 2019, alaguwe tsidji, kasina confiance na Azali, kasina confiance na mapoliticiens, mwono zivoti za 2029 kale zavira. Be tamalidze na vavo nsimwambia Mwinyi Baraka. Tamalidze interview yahe, wala asurongowe mba pvo wandzuwani wadhulumulwa harumwa ye hadisi ni pvanu ne ide objet ya zitrongo zinzilo pvanu. Vavo ntsana mbe mapoliticiens wa Ngazidja mlo harumwa opposition. Amba namtahadhari tuma namtahadhari. Namtahadhari tuma namtahadhari mana karina na lera moja wasi wandzuwani. Ritsokubali wo ushi wa mafitsi ya ukamba ne, pvwa wanadamu walio mba wadzama mangori, harumwa ye hadisi ni pvanu, wasitsengele ha mpole mpole ni wadjambe mba watsokurubia, wakurubie ta meso baada meso vuje vuke mba na, zi mahadisi mwi yalaguwa, au mahadisi ya interpréter wana wo walaguwa, mana tsi mwono Msaidie yadjibu. Amdjibu Mwinyi Baraka, kati Mwinyi Baraka rongoa mba kasina confiance. Harumwa ila gazeti. Mwinyi Baraka rongoa mba kasina confiance na Azali. Tsi nde wayiweke. Nisifikiri mba na à part ye famille ya Azali, kavwasi mtru wangina alio na confiance na Azali limenguni. Ta wanu walio naye ni pvo walio kawasina confiance na waye. Be nde ukamba nde hupara. Mkabala ora pvanu pvamoja Mwinyi Baraka. Be wa ohendra ulaguwe ta umalidze. Waledze mba ta zivote za 2021. Inamna zavira, za 2019, inamna zavira, muzono inamna zavira. Amba kazavira shuwa kawe, et cetera. Be mdala mba pvwa wandzuwani ndo wadhulumulwao ino siyo ndjo kamsi répondre. Ntsani djambe mba kamwavirwa. Mais vous le faites sciemment mba kamsilaguwa ye hadisi ye lisuala lini, les questions tournantes na vavo namfahamu, tuma namfahamu. Na eka mni yamba mtsaha mprécipiter ya masiwani yendre harumwa maondo. C'est-à-dire mwiya pousser harumwa dérive za shinamna, mana wanyu nadja umwelewa, amba mtsutsaha mtromper morde namna wantru wangina watsaha watromper. Watsaha watromper opposition. Watromper wandzuwani. Harumwa ye hadisi ni pvanu, ile vuje botsi la ukamba musifikiri amba pvutsodjo vuje voti za 2024 Ngazidja. Ike mba pvwana wandzuwani walo limenguni be zivoti zidjo fanyisha nde Ngazidja en 2024, pvwendre makandida Ngazidja. Wallahi billahi tallahi. Nisimlavya no weko ramba lana mimi be wo ndo mwiso wa likafa, la mwiso wa mwiso wa siasa Komori, na sitodungo vavo salia, ritozi ona umbelo. Vavo ntsaha nambiye. Ntsaha ndrongowe. Tsiwono Msaidie harumwa ila gazeti, makatarongoa basi mrasure Mwinyi Baraka. Amba Azali we pvendza ne dialogue, mana kaitsaha umbelo hule. Tsiwono le journal lirongowa, tsisijua amba pvale journal nda mrongolia Msaidie, Msaidie nda wambia le journal warongowe, amba il veut s'imposer comme un médiateur de la République. Wo, yo rongolwa amba ye maradhi yandra radhi ho ushoni. Ka mtru nde Msaidie. Msaidie, wo mtru ikao, wo nde mtru wa handra, nimwambiye pvanu mana we bulwa, we dungu urongolwa amba ye na hanyo. Nimwambiye mba kavwasi université wala likoli ya hondro soma hanyo, basi iyo tawo mtsutsi nayo. Nimwambiye Msaidie mba na, atsodjuwa fikiri ntrongo yangina atsoifikiriya, be il ne sera pas un médiateur de la République. Lui-même pvozi akwaledza wantru. Amba lazimu wandzuwani na Sambi wo itsodjiri, wo itsodjiri, na wendza ude Ndzuwani ota 2021. Adja rudi arambiya amba ifule ya mbe ile. Expression ya shingazidja, wantru wandzuwani kayi wairongoa amba vavo alihidza. Be iyo c'est une expression, iro mana le taureau, au mtru mwendza nguvu ule kakaramzia. Arongoa amba ne mtru ule kakaramzia, pvanu karatsudjuwa rafanya wadhulumu, arongoa amba watsonganyise, yo tsatsudjiri, tsudjiri. Waendra ta warongoa suku wantru wao. Amba beisha Cour suprême, Cour constitutionnelle, aivalide na watsonganyise me détour ya Ngazidja. Ijo ike ma wantru wandru wadjo djambe wadjofanya médiation, kato arongowe, amba neka si on envisage de dialogue aujourd'hui, c'est parce que pvwa élections za 2024. Attention. Wallahi, billahi, tallahi. Nisimlavya na weko Rabbal Alamin be ntsi yo msitsampua. Intsi yo msitsampua, mana waswasaliya ritsaho pvamoja wa union. Tsimwambiyani pvanu mba ritsono mtsipvu isukuwa na nyatru na wasaliya watsohimao, amba intsi yo isiranganyiha, ritsono mtsipvu wala karisina suku ritsolaguwao. Na ikapvo maopoza wa Ngazidja wadjambe mba lazimu waendre mangole. Wadjambe mba lazimu watsodjongia harumwa négociation. Au pvutsodjo zungulwa, au pvutso traîner hali ntaparwa na shibaka. Shidjaliye mba pvutsola wa Ngazidja, wadjambe mba pvutso yondre so wavoti Ngazidja. Mfanye mauri de zintrambo zile zakorongolwa harumwa 2019. Pourquoi je vous dis, mba zile ntrambo wengine mwanyu wasaliya mwakozirongoa? Parce que karisirongoa mba risi présumer hukamba za engagement zanyu, vavo nka wanafiki, mamtsisi vavo. Langu kalima nahirongoa, tant que nahirongoa mba ntrongo kadha ntsoifanya. Tsawaswili en situation wa muhendra niifanye. Mwanona mba tsiifanya, au tsiifanya kwa mtsojo mwanujije mba tsako tsanaifanya. Fa imma pvwa zitrendwa zikao zo dja unyuma, amba wahizona, utsodjambia mba attention, shitrendwa shina shona pvani mkini, huka mtru ule djela kapare situation ine kapvendzo ifanye ntrongo ile. Iyo de hawari liyo pvanu wasi wa Ndzuwani, par rapport na wanyu, madhwamana, wa siasa, wa Ngazidja, wananyatru, rilio dans l'opposition, moi je le dis clairement, je n'engage pas Wandzuwani wontsi pia. Fa imma wa mikaisi. Tsisina confiance na dhwamana politicien Mngazidja atsahao ake candidat en 2024, awatso pvendza arivwamise madjini, wasi wa Ndzuwani, na paro kumbi wangina, mana djambe me maha yahe. Yahe modjo enda Ndzuwani. Hale Azali atsaho aipvelehe Ndzuwani. Au yahe djo enda Ndzuwani 2020, pvanu rilo pvanu pvarishindi riwana tari mtowa Azali. Pvapvo waye aisa hatru ikatsoka tsena candidat. Pvapvo lazimu afanye shawiri, atrene mindru, asaidie. Mana ruzono. Asaidie tsoka uyo ntsi harimwa hadisi ya huwana imbwana yeni be lazimu Azali alawe. Mana asifikiri mamkini siku fuso fanya convocation électorale. Atsodjo ima harumwa Ndzuwani na mdje mdjo mursaidie nirato likungufi le be pvapvo mtrende makungufi montsi pia. Alahala, alahala, thumma alahala, ntsimwambiani. Tsimwambiani ba mi tsilenga mwami, Wandzuwani warongoa hari mndru kawono haya na adza mwana haramu. Tsisi ruwazi, na djambia mba ntsi ruwazi mana ile nde opposition wale nde janibu yatru, ni siri ya huwarongoa, au huwarongodza, mana itsodjo kamba opposition no mani, kapvwasi opposition no mani, mais nous avons un devoir de vérité, wasi Wandzuwani na wanyu Wangazidja, madhwamana wa siasa, rilo harumwa imbwana yeni pvanu. Pvwahila wadhwamana, asondro laguwa na mndru, asilaguwa ndrongo za problème za dialogue. Kasi évoquer talera moja, hukamba Wandzuwani wadhulumu harumwa hadisi ni pvanu, et c'est le cœur de cette situation. Be msiri lagulia élections za 2019 muzidjuwao, amba zo mana zako dja levora kodjo dhulumilwa, na wanyu wasaidia mudja angaje mama kodjo riva i tournante wasi Wandzuwani. En 2022, baisha wengine mwasi Wandzuwani rakorongoa mamkini huka kamtso ziveleha. Pvwa wasaidia mtso muzivelehe, yo présomption, ya ngurulo na wenyewe. Be mwakorongoa, amba kamtso ziveleha, au mtso ziveleha, parce que i configuration Azali akaifanya. Yo nde ya mpiéger Azali, harumwa situation yeni pvanu. Mana Azali makata rongoa mbe configuration ya handra ridjo ifanya harumwa ze élections zini adjo fanya générale, convocation ya élection anticipée. Arongoa amba désormais, il change le mode de scrutin. Désormais, Wakomori wontsi pia ndo wavote harumwa premier tour. Vous, mudjipara obligé mba pour avoir l'électorat anjouanais, certains parmi vous, pvwa wasaidia sûrement, wakama honnête. Mais certains parmi vous, wadjipara obligé mba lazimu warenge engagement ya 2021 au niveau ya Wandzuwani, parce que wasespérer wa gagner zi élections, hasibabu ya apport ya Wandzuwani, be kawasina na lera moja mba wakudhumania mba watsoregeza i Wandzuwani. Na paro wangia document ya stratégie rakara fanya société civile, wami na Rafsanjani na Nadia Turki. Et j'avais mis en exergue hadisi yo mba alahala, siku pvutsola wantru harumwa wanu warongoa engagement yeni pvanu. Amba watsoevelea en 2021. Pvula wa umoja apara voti pvanu. Mba kaza kapvadjiri kafale. Basi dja mba kasi iveleha. Isuku yo wallahi la anzimu ukutuzi wa modeli wo kotsofanana na ukutuzi wangine isuku yo. Mana isidjo confirmer mba wande wao wao, zitrongo zile nde uzozo, au et cetera. Moi, je fais partie de ceux qui pensent, bah, il y a des Comoriens patriotes, wapvendza wentsini, wapvendza una équité, wapvendza lazimu ristehiana. Fa ima, fa ima, je le dis clairement, je ne fais pas confiance aux politiciens, wali, ma politiciens wa shikomori, wengine mwao. Ta wao walio dans l'opposition. Parce que zimangori nizo nao, na inamna nizo nao, na inamna zifanyishiao, ntsa ndrongowe. Karisi radhi, wala karisina siku ritsoko radhi, wala karisina siku ritsoko baliwo. Je ne fais confiance à personne ikao asondro laguwa harumwa ntrongo za élection. Arongoa mba dialogue au tsi dialogue au et cetera. Na pvapvo mana ntsaho dialogue wa mkaisi. Je le dis clairement. Il y a pas qu'Azali qui est menteur dans cette histoire. Ce sont les politiciens ndo walio wanafiki harumwa histoire yini pvanu. Pourquoi je veux le dialogue ? Et là, je vais aller plus loin. Rana pvozi. Rambilwa pvozi mba Bolero, pvwa dialogue itsaho imenwa na Bolero. Pvwa opposition ya Ngazidja wamvulisha Bolero. Certaines personnes, ils l'ont écouté. Ta makati wamaliza, warongoa mba wo karisi mtsaha karisina shughuli nao. Wasosalia rasa karapara rampara Bolero ramvulishia. Wasosalia Wandzuwani na wangina na wangina. Pvwa walio mba wahadisi na waye dans le cadre privé, mais officiellement, au officieusement, harumwa mahadisi yayo, pvwa wantru kapara mtini. Kapvwasi hangu dju, shitwani hangu. Kapvwasi ntrongo ya lazimu yike mba, wo wamkia, wadjotole hadisi, wo kawamkia. Wo kawamkia, lazimu wamkie, wadjuwe mba, qu'est-ce qu'il a proposé ? Na wami mana ntsaho dialogue, c'est parce que le dialogue permettra, attention, le dialogue ne nous engage à rien. Wasoenda nda discuter dialogue na mtru. D'abord, un dialogue commence d'abord par discuter le cadre. Quel genre de cadre ya lazimu ifanyishe pvanu ? Et quel médiateur, et quel médiateur ya lazimu avinge ? Tsimwambia mba nyi hadisi yeyi. Quand le journaliste Abou Haria ou tishile denda avirwa ngoma asidje imposer comme médiateur parce qu'il a répondu, dans ce cas-là, il y a problème yangina. Même Saïdi ne peut pas être un médiateur. Je préférerais mille fois dialogue ya Bolero. Raha na dialogue yitso ringo na Msaidie, mana ka, pvwa mtru adjambia pourquoi. Pourquoi dialogue ya Bolero ? Et là, je vais donner les arguments pourquoi. Je n'ai pas confiance en Bolero comme je n'ai pas confiance à aucun politicien comorien. Je le dis clairement. Mais par contre, ta harumwa opposition, pvwa wantru tsina confiance nao, be makati rahadisi rarongoa mba rina pacte. I pacte ni renge engagement kadha na kadha na kadha riangia Montreuil. Wantru wao wasinyi pacte ni warongoa mba wakubali zile rangi harumwa pacte. Dans ce cas-là, je leur fais confiance sur la base du document qu'on a écrit. Kesi présumé mba pvwa wantru wotsu wamini mba meso katsori trahi. Be au moins, nisamini mba wadja engagé harumwa e document ile, ile na ipvale. Donc, oui, mana nitsaho e dialogue, c'est quoi ? Parce que le dialogue nous permettra de voir qui soutient telle proposition, e dialogue na qui ne le soutient pas. Ile ridjuwe rilawe harumwa e shidza. Mana pvwa makandida, au pvwa wadhwamana wa siasa, wa opposition, wadzama omengoni mwa ihadisi ni ya kwamba, karisi mtsaha fulani, au karisi tsaha fulani, karisi tsaha fulani, ne ravance shidzani, ta meso wakemba, pvangilwa convocation électorale, katsuwa djemba Ndzuwani, na mtafadhwali rangalie, rangalie, pvani ritsahuo candidat mwema atsoka pvani, rimsoutenir Ngazidja, mlala msiwora. Mana iyo tsi nde namna, mtsoswamitri vérité, parce que autant je claque Azali na yemo mkonye pvani, autant i opposition, mtru atsofanya ubishi, areme pas de côté, harumwa ihadisi ya kwamba ilazimu azini ukumbi wa Ndzuwani, wallahi l'adhwim, il mourra en face. Et il ne mourra pas seul, be atsonipara na janibi ya Wandzuwani. Tsi s'engager groupe ya Wandzuwani nilio pvahanu, mana mdhwamana wa madhwamana wa groupe zilio. Be ni s'engager wantru walio mba wo Wandzuwani, ritsoka wo ritsohima avec une parole libre, rambie wantru wo mba na wanyu wanafiki, wala karisi mba nafasi itsoko yontsi. Harumwa ihadisi ni pvani. Moi, je dis une chose. Leo, kavwasi leo risidjuwa la réalité. Il y a une réalité aux Comores. Les chefs de partis d'opposition mlio she Komori wanyu madhwamana wa Ngazidja. Pvwa wantru watsorongoa, nous sommes tous des Comoriens, mais nous avons nos spécificités. Imana raka na tournante na élection Mndzuwani na Mngazidja na kadha na kadha, c'est parce que on prenait en considération les aspirations za zisiwa, zisiwa zini. Makati ritsodjo djipara omba rina wantru ilio, mba na wahe mola gwa harumwa zi média. Kawasila gwa question kwamba Wandzuwani ne question ya engagement. Bere mwangia document officiel hunu ta wawo wahikamba odo angia omba karevo. Pvusho para des situations, ambe lazima wasi Wandzuwani rike maore sendra kemande wantru. Pvusila nusi ya wantru wangia document iko mka angia ndrongo ya 2021 na revendication shindzuwani. Wasi nde ridjo rwambe ma attention, il faudra corriger ça. Parce que c'est pas normal ce que vous êtes en train de faire. Parce que c'est pas normal kamu citer problème ya Ndzuwani. Maore wasi nde lazimu ruwahashirishe be wahika entre eux. Ils seront pas capables wa hu imaginer ba yini ndrongo yini yandisa les problèmes ya Wandzuwani. Ils nous parlent des élections. Mais les élections de 2019 n'avaient aucun sens. Kazaka na sens zo exister. Si ce n'est pas parce que Azali akotsaha dhulumu Wandzuwani nde adja rongoa ihadisi ile. Donc, se référer à ma élection. Mana les élections de 2019, on dirait comme s'il y a des personnes qui aimeraient bien waone fanya l'élection de Ngazidja. Il faut arrêter. Il faut arrêter. Na ika pvwa mtru ando dans l'opposition, atsaha élection en 2024 en Ngazidja, na atowe likoti angie harumwa gouvernement Azali itso fanyilwa pvani, angie, ridjo pva fulani angie harumwa gouvernement Azali, mana waye asi munga mhono Azali, harumwa hadisi ya udhulumu Wandzuwani. Be kasidja dzama na asi dans l'opposition. Adja mema seli ya shidzani, na husukuma shidzani arba ya matso. Be waye ike mba madhumuni yahe, atsopvendza wantru wende shidzani, karisi mtsaha fulani, harisi mpare fulani, harisi fanye kadha, karisi tsaha kadha kadha, ta mwisoni ike, amba introngo iyo, remo djwa swili, mwisoni, ridjo ike mba, finalement, pvwa convocation électorale, pvapvo zivote nde Ngazidja, mlala msiwora. Iyo tsi nde namna za lazimu zidjiri. Pvapvo ntsa ndrongowe. Pourquoi, harumwa zi initiative, neka, wamtsirongoa. Moi, je suis un Comorien, un compatriote comorien. J'aime mon pays. Je suis fier des Comores. Je fais partie des personnes qui sont fières, na ihuka mba ripara suala la Mwali, rilipara Mwali, wasi wa Komori, ralandrisa ivo communauté internationale, aliparene. Je ne vois aucun inconvénient si aujourd'hui, wamika ici, je n'engage que ma personne et ma parole. Wami tsi dhwamana wa parti, wami tsi dhwamana wa kungumanyo, mais j'engage ma personne. Wamika ici, tsisona alama ya ntrongo ya lazimu inijene neka leo ya une initiative itso kujua wila wana Mkomori, ripare suala hala shikomori. Ça peut être une fierté pour les Comoriens à partir du moment où il y aura toujours le parrainage et le regard et le suivi accru ya i communauté internationale dans l'exécution ya zitrongo zini zikao zifanyishiwa, maore namna i format ya Mwali yafanyishiha. Bimaana, randrise, toujours randrise. Rongoe mba i format nde ini, discussion nde ini, format ini, ritsoka lini Wandzuwani, na parti ritsoka na stini, na ridiscute dialogue, i communauté internationale nde ini, na nde ini, na tsoka. Si cette initiative est menée par des Comoriens, mais tant mieux. Yo tsi problème. Mais tant que initiative yo yidungwa na ulimengu, c'est-à-dire la communauté internationale a donné aval, a donné ne engagement, ne garantie ya kwamba ne waida superviser la communauté internationale, moi, addition, moi, j'aimerais bien que les négociations se fassent avec des médiateurs, vukemba wa Komori. Pourquoi je dis ça ? Parce que un Lamamra, a uti shideni, un retaja, il va demander quoi ? C'est la communauté internationale, certes, atsoka sur place, atsoka na wantru wao. Be mana ntsaho spécificité za shikomori zatru zike, pourquoi ? Parce que ka Bolero a uti shideni mtru wangina, asijua fete mba waye Mwali, na ame Mndzuwani, na Azali Mngazidja, na Msaidie Mngazidja. Zi configuration zo za vavo. Kafutso ja mtraja ngoma les chefs d'opposition nde rwatsaho vavo nde Mamadou, nde Barwani, nde Mwinyi Baraka, nde fulani na fulani, et cetera, et cetera. Wakati overengwa na mwa Mndzuwani andra colorer le combat, le dossier yo vavo, vavo opposition parwa na ihadisi. Non et non. Tsi nde namna yo tsi nde lazimu ifanyishihe. Ritso lazimu opposition certainement, zi configuration za opposition zike. Be pvutso lazimu ne mikantsi ya ziforma zile za shisiwa zile modèle raka. Rakoda izi haki za izisiwa parce que problème idjipoze Komori leo, ce n'est pas un problème avec Azali seulement, c'est un problème avec Azali parce que Azali atsaha dhulumu Ndzuwani, pvwana wantru wambao wamtiliya unamu adhulumu Ndzuwani, pvwana makungufi wananyatru wa Ndzuwani wamsaidiya ardage Ndzuwani, au nom ya zi intérêt zao. Iyo nde pvanu suala liliyo pvapvo. Donc, wami ntsaha nirongowe. Ce qui m'importe, moi, ce n'est pas la tête de la personne. Je n'ai aucune confiance na politicien mkomori tsirongowa. Bolero, pourquoi ? Bolero, neka leo waye, harumwa, si la communauté internationale peut se dire, ok, c'est l'ancien secrétaire général de l'océan Indien. On peut ridjambe marsidja piyo harumwa initiative ya heni pvanu. Renge za engagement za lazimu. Na waye jouer namna zi communauté internationale za lazimu zirongozewa, ziorganizewa. Ce n'est pas parce que je fais confiance en Bolero, parce que je ne fais confiance à personne. Mais par contre, itsotsongesa wantru wa lazimu wadjo surveiller i organisation ini, waparuhana na uharaka, ridjumba waparuhana na uharaka, neka ntrongo zeni zingiya ndziani zisifanyishiha. Iyo nde ntrongo wami nitsahao. Be tsi nde uka marongo mba, aha. Karisi mtsaha fulani. Karisi mtsaha Bolero. Wala karisi mtsaha fulani. Wasaliya Msaidié tadje imposer. Djo vula wantru ka karisi mtsaha na Msaidié. Mais finalement, karisi mtsaha ndedeni. Amba nde communauté internationale, be sijalini, itsodjidja, yahidja jeje, au jeje, nersi wa manao. Si les initiatives leo, mana ndrongo zini c'est quoi ? Wandzo no rongowa ri, au Wakomori, mamtru akwala mara mbili ula pvendze. Rikwala harumwa zi problèmes za élections. Makati rakwenda harumwa zi élections za 2019. Période ya handra la mamra aja. Moi, j'avais fait la suggestion. Tsambiya wantru mbana, de toute façon, inamna na analyser we ntrongo ini, on ira dans des élections. Parce que j'ai senti que les frères grands comoriens voulaient aller dans des élections. Dans ce cas-là, wa moi mkaisi tsidjambiya, amba pour faire une sortie de la crise, soit risirenga zibunduki, ruwana wasi wa Komori, fa na'udhu billahi min sharri dhalika, mwezi wa soparo ridjandi ya rawasula majarada maordeyo. Au soit on passe par les urnes, et que les urnes, zilazimu zidjo partager, départager wa Komori. Tsiwambiya wantru wakwenda harumwa zi négociations, mba il est temps, pvanu rilio mba rina un an avant, au pratiquement, na renégocier l'avènement ya communauté internationale, yidje, idjo sécuriser les élections zini, parce que la communauté internationale, wotsi nde jirani wamba, wotsi ima marbi, djo wamba, yonku sina zani metoni baba, bensa mpatse moro pvanu. Non, kaika halo. Ilazimu ridjirenge suffisamment tôt. Ridji organiser suffisamment tôt, il est question de communauté internationale, non seulement itsodja, mais idjipanga risidjuwa wantru wadjao, au et cetera. Riwono tayo yakakubali mba yakodja à la dernière minute de l'Union européenne na Azali ya waharaya. Zizo mengoni mwa zaharifu mfahama zirilazimu wasi wa Komori. Rizitiye harumwa zi négociations, rizijouer, rizirongowe, rikumbushane nazo. Msaidié ne viendra pas nous dire mba Azali opvendza dialogue, mais il aime le dialogue comment ? Mais Azali unu mtru ikao likalima lahe likalima la mlevi. Asirongowa dizima communauté internationale itsodja, be Union européenne yamwambe mba ritso révéler ma émissaires wadjo kipera ma bureau mba kasa Union européenne wadja. Wala kasa mana Union européenne arongowa mba sur les 781 bureaux de vote zaka Komori, il est capable de les équiper tous na téléphone, rike sur mba zi PV tsu paron kasa. Eni ne dialogue ya rendani. Neka zo nde zidjari za dialogue za Azali. Karitso wasuli pvahanu. Be zo karitso zidjuwa neka kara discuter cadre na wantru au et cetera. Donc, iyo nde mana ndrongo. Tsi Msaidié, au tsi kadha, au tsi kadha. Si l'initiative de l'ancien secrétaire général de la Commission de l'océan Indien, Bolero, Ahmada Mahdi Bolero, ikao mengoni mwa zimpampa za peu za siasa zilo Komori. Zikao tsina waminifu wamna aye pvanu na pvapvo. Be neka waye à son initiative. Neka il prend un peu de la hauteur. Au kakasirenga hauteur, mais il est capable de nous dire, amba waye nadja umkina tsata wali Mwali, au mtru wangina, au wangina, peu importe. En tout cas, wo Mwali. Na ikapvo communauté internationale, mtru wangina aidjuwa harumwa idjanibu yatru, adjambiwa mba itsodjo idje haraka. Na iduburiye idje Bolero, wortso mpara harumwa itabulu ya Wamwali, na mi ntsoka harumwa itabulu ya Wandzuwani, au tsofa kafana na harumwa itabulu ya Wandzuwani. Fa imma, mengoni mwa zitrongo zina encourager harumwa suala la Bolero. Tsimkiya harumwa appel ile ilancé pvale, alaguwa wananyatru walio en exil. Wantru walio en exil, il y a ceux qui sont en exil à l'extérieur, nyangu wo watolwa mudji sababu siasa, pvo watolwa mudji sababu Diwani Bakari wala wa mudji sababu nyangu 2008 et débarquement. Pvwana wo walio mba wo en exil parce qu'ils sont peut-être pas, ils sont en prison. Watolwa harumwa zinyumba za shidza. Mais on parlera de toutes ces questions, j'imagine que toutes ces questions seront posées. Et que Bolero, c'était un acteur wa zi actes zakafanyilwa i période ya 2000, ya handra zakafanyilwa. Donc, ça veut dire, ipvo wakati ngweni, na ma acteurs walio Wandzuwani waka siku iyo wasalia kawafa walimenguni pvani, na wasosalia ritso compléter, harumwa za décision pvani. Ça peut toujours faciliter parce qu'il y a des gens qui connaissent zi erreurs zadjiri, na zi halatu zadjiri, na zi écueils razivira pvozi, na zo karisara ziregea. Ça peut toujours être utile. Tsimwambiani, je n'ai rien à cirer na Bolero parce que je n'ai aucune confiance en lui. Mais par contre, nisi imaginer wami mbana, il est capable, waye hushinda hu activer zi mécanismes za ulimengu, harumwa zi organisations zini, raha na mtru wangina ntsoambilwa Mkomori ari na ramrenge mufti. Mufti arendani. Mufti liomba vufu wantru Komori. Tawadziwa, tawadziwa na zinguo karamki ya buwa kauli alaani shitero mordesho. Kade halo siku kama zimtsa mufti enda harumwa émission na mumrenge enda harumwa émission ya Mustadrani ya hudza bange. Na ntrongo zangina na zangina. Mana karaparo mkia siku ya usara mkia mufti alagua lagua mba Sambi ako hudza bange. Wenda rambe mba Sambi dati ya bange. Kalima la peu morde lo halo. Be karamkia, karimkia harumwa makalima yangina. Suku pvwa ula wa mtru adziwa, la kafanyilwa madziho. Karamkia mufti alagua. Donc finalement, ritsudjambela maha bezi pvao finalement mufti nadja dje fatiya na endre nayo, tsi djide ya vidja ndro zibe ntsoka mdziro. Harumwa ya hadisi. Karitsaha fatiya mufti, wala karitsaha négociation za manotable. On n'en veut plus. Je le dis clairement. Hatru Ndzuwani wasi karisina manotable. Rina wadzadze wa mudji, ritsaha rilodze, ruwa ire, ruwa hadisiye. Rina makadri ikao watsodjuwa wadje ridiscuter rangi ye ntrongo na mzime be karisi d'accord, na rangi ye mbatsi de iyo, na rizime, na ribudze iyo, yo ndo ndro watsaho harumwa zi négociation. Na zi négociation zini ne ikale Bolero, atsodjuwa ambiye communauté internationale, zi garantir pvo lazima communauté internationale. Amba za pvapvo, akubaliwa, na pvao ntsana ambiye janibi yangu ya opposition. Amba wantru wamolagua négociation, ilazimu ike mba zijanibi zo mbili zikubaliana na médiateur. Na ika rina mtru mba risimkubali ba Azali watsomkubali na djo ndepvitsoka médiation. Ndepvitsoka médiation, c'est comme ça que ça se passe. La médiation, c'est comme ça. Azali unu lini kungufi, lini unu aharumwa illégalité. Be waida engagé o signature ya Komori, aivele hau mwendze, aimo pashi ya were, nga mpesa trésor, aindza hayo, et cetera. Risimdénoncer, il est illégal. Il est illégitime, be waida engagé wo zintrongo zini. Waida tsorongoa mba communauté internationale, wone d'accord, i négociation zini zidje. Azali airongoa mba kafsingia communauté internationale Komori, kaitsongia Komori, kaitsongia Komori. Je vous le dis clairement. Badi na ika rihimi reme nkondo Komori, talibali tia vufanyisha ingérence. Pvapvo nde mana ntsanambie wantru ikao ndo warongoa mba ana illégitime au tsi illégitime, il est illégitime, lini kungufi. Twabia zini za peu pia lezim caractériser wo. Mais aujourd'hui, on est obligé à un moment ou à un autre, rikubaliana mba si on parle de négociation, même Hitler, il y a eu des négociations secrètes zaka zangisio, secrètes zaka zatulwa bavuni. Zinégociewa. Donc il faudra rikubaliana i format, rikubaliana na wantru ikao ndo watsoporteo. Moi, ce qui m'importe le plus, c'est que qui est en situation mkomori leo, atsoshinda a créer les conditions za ukamba communauté internationale yidje suffisamment tôt, qui maîtrise swafi ziruwaji, comme Bolero peut le maîtriser. Harumwa hadisi ni pvani. Rona la mamra, harumwa zintsi zao, ka kula mtru aparo harumwa communauté pvahanu. Wantru pia wana erreur zao harumwa zintsi zao. Faut pas penser mba la mamra na wanginao na wanginao kasina zao zao halati harumwa zintsi zao, au kasi condamné na wantru. Comme Bolero, il est condamné na wantru wanginao, et cetera. On ne va pas donner un chèque en blanc à Bolero. Bolero kawena ankili, wasi ne, wasi ti mihogo mpira, wasi karisina mtsanga shitwani. Atsovinga document ridje naye ridiscuter rongoa mba zini format ritsaho, de nini, nini. Ah, kamsi d'accord nani, Azali kasi d'accord nani, basi namwendelee. Kayari zivilia wasuhuzu ngoa zindzia zao kamba Azali lazima alawe. Fa imma la négociation, c'est toujours la solution qui permettra intsi ilawe harumwa apaisement na situation nyangu lazima ifanyishihe. Donc, je le dis clairement et je m'engage clairement. Si la négociation ilazimu imenwe na mkomori, et moi, je préférerais mille fois que ce soit Bolero, parce que c'est quelqu'un qui connaît les rouages za organisation zini, za Nations Unies zini, na ivo, pour avoir joué harumwa terrain yo pvapvo. Watsorongoa mba tsi nde Bolero, narambiye mtru wangina mfikiri wo mkomori mba atsoshinda lancer initiative yo haraka. Na naike itsotsongesa, Bolero unu akubaliwa na janibi moja na asi rikubali janibi moja, rielewe. On s'en fiche royalement. Moi, quand j'entends harumwa appel ya harongoa mba wantru walo exilé, j'ai pensé à Bakar na wantru wasalia. J'ai dit, ok, lui, il comprend au moins le problème. Mais quand j'entends une personne de notre camp, Mwinyi Baraka, il parle des élections za Ibu en 2019, mais à aucun moment, à la Gazette, il n'évoque pas le suala kwamba Wandzwani wadhulumu lwa et quelles sont les garanties za huwa Wandzwani. Et dans ce cas-là, c'est quoi cette histoire ? C'est quoi cette histoire ? Et moi, je le dis clairement. Je le dis clairement. Leo, wami, raikubaliana na riharayana, ritso discuter, wa Komori. Na ikapvo mtru wa opposition, ajo mtru wa communauté internationale, ajo kilio mbeli zitrongo zini na aje. Wasendrana na ramwira de période za la mamra zile aja o 3 mois avant ya convocation électorale wa Ngazidja, wajo ndarma voti mana mi tsi Mngazidja. Wami mkomori Mndzuwani ntsaho voti zifanyilwa Ndzuwani mana ridhulumu lwa yatru turu. Je le dis ici et je l'assume. Na mtru wangina atsorongoa mba kaisi za bule tsi mkutuzi, atsojo ndrongo mba mi mkutuzi, ntsorongoa shi mtrume shi Saidina Ali. Makati ule Imamu Shafiu, makati adziswa mba Imamu Shafiu. Sabu wotsi Shia, arongoa manene, ikana imo pvendze ahali ya mtrume, pvao isifanya mba mi Shia, basi na munasibu mba mi Shia. Na ikana imo défendre zi haki za Ndzuwani, amba lazimu ituru ya Ndzuwani rijue mba qu'est-ce qu'on fait, mana kapva lazimu pvwa Shia turu, radjeledzo nyuma ho. Lazimu ridiscuter. Na ika lazimu ridiscuter, li suala la ukamba wananyatru walo ma prison na wasalia wa Ngazidja na Komoro walo ma prison, lazimu watolwa, harumwa zi mesures d'apaisement. Na ika lazimu ridiscuter, mais lazimu communauté internationale ije itie verrou, itie na engagement za ukamba lazimu zi exécutewa, avec des États parrains, watso soutenir we ntrongo ini, na zije. Neke lazimu wananyatru Mohamed Bacar na wao walio mwendze ho, ça fait 13 ans, nyangu walio mwendze, lisuala lao levokewa, wadje harumwa table de négociation, nidji para masila gwana Mohamed Bacar, nihadisi na Sambi na Salami, rihadisi na mapoliticiens ngina Nourdine Bourane na ngina na ngina, mana pvwa suala la shindzuwani. Lipoze lazimu wana wa Ndzuwani, watranche lisuala la Wandzuwani. Harumwa lisuala lini pvani, na zidje, zo nde zitrongowa ministre hawo. Tsitsaha yakamba, tsitsaha namfurase Mwinyi Baraka, namfurase Mamadu, namfurase Baruani, namfurase Tijideni, mana wora harumwa ika hatru yini, alors que les interventions za wandru watsorongoa wasalia be ya Mwinyi Baraka mfano hadisi, ils n'évoquent même pas le suala la iyo wapvo. Non, je préférerais mille fois wa évoquer ndezi, les vrais enjeux, za le suala la lazimu rili discuter, nidjambe mana zidje. Trongo yangu tsi leo kamba una dans l'opposition, una, au una stumu, una mbaye mwandzani ne sirikali. Qu'est-ce qui est harumwa i texte yangiwa pvanu ntrini ndi yangiwa? À quel moment nde rambilwa, nde i garantie ze communauté internationale za nde havi, nyangu mwandro ni karandri sa rejouer communauté internationale, au ngumo na zitrongo zini, assise parrainée, harumwa ze exécution zazo. Wananyatru walo prison wasifanyilwa ntrini harumwa ya hadisi ni pvani. Ya masuala yetru yatru yasifanyilwa ntrini. I illégitimité ya Azali yo rongolwa illégitimité, ritsodjuwa rihadisi. Parce que nisimwambiani, wananyangu rilo dans l'opposition. Rahirongoa ma négociation, ça veut dire qu'on sera aussi capable d'avaler quelques couleuvres ou za ntrongo ndziro zilo makarakara zitrini. Na wa Azali itso lazimu ikaya makungufi, wakubali ntrongo zilo makosa haraya, ta upara leweni pvani, iyo nde mana négociation. Kama mndru adjuwa négociation ya mndru atsaha wandru afanye négociation. À part pia zo zikao nda tsaha na mnya perdre pia, wo ushi, na wo mndru ikao, asirirenga maoro, asiriwolo ya maongo, au asirifanya mbasu wajinga, au asirimenya wakati harumwa hadisi ni pvani. Quand on parle de négociation, ça veut dire c'est le sens d'un compromis. Risirana nira discuter autour d'une table. Rambiana ba, quels sont les verrous, quelles sont les garanties de la communauté internationale. Garantie ya communauté internationale, nde hivi na hivi, iva i bénédiction ya ntrongo ni ba. Et que vous prenez les engagements, zazo ritsokubaliana nazo pvanu ba. Mutsodja harumwa officialisation ba. Et les exécutions, vous n'allez pas nous faire les conneries, mwasifanya harumwa i comité de suivi, makati ikamba Wandzuwani, makati ya ze élections za 2015, mwangia communauté internationale. Mrongoa amba i dispositions pertinentes za i tournante lazimu zirespectewa. Mais au moment où risidjurulwa wasi Wandzuwani kamwadisa, quelle est la garantie ziranyesa amba ntrongo zini kamtsodja mwafanya mafitsiani, zimetewa. Rina zatru notions ntsi mpaka rijete zi armes zatru zontsi pia pvani. Rina zatru ntrongo ritso zidemande aussi pour riverrouiller zi hadisi zo. Zintrongo zo wananyatru walio mwendze le Bakari na Dhahiru na wangina, wangina wa walio mwendze ho, au et cetera, walio ma exil, Mohamed Abdou Mahdi, Mdjamawe na wangina na wangina. Ilazimu warenge pvanu mana wo Wandzuwani, pourquoi nde Wandzuwani waenshio mwendze ho, alors que Wakomori wontsi pia walio pvanu quelque sorte wo wahiba na wo woka wakaiba, na wasalia Wakomori. Wananyatru wani lazimu waregeye. Masuala yayo pia ya lazimu yatulwa baoni riya discuter, ridiscuter na inamna lazimu rimalidze izintrongo zini, avec Azali rielewane inamna ritsoelewana opvani. Certainement et certainement isuku iyo, ritsoka obligé, et je le dis clairement parce que moi j'ai pas coutume de mentir. Wami tsi mnafiki. Wami tsi mnafiki. Tsodjua wantru warongoa mamkini. Tsodjua wantru warongoa mana, waye ayi morongoa il a le verbe o, waye konye, iyo peut-être c'est, itsodjo kemba iyo défaut, au iyo qualité, peu importe, ça dépend de quel côté du bord on se trouve. Be na hika, zintrongo zo za vavo, ziparwana, wallahi l'adhwimu zo nde zitsongesa ridiscuter, na remo discuter, pvwa ntrongo zikaomba na, ritsoka obligé rongoa mbayi. Risinyeni pvani roho isi rwabe risi kubali tu karazo pvendza introngo ini yafanyishiha lini bede yale ikao. Na wantru wa ijanibi moja ya makungufi watsorongoa wanu ba. Rikubali ini pvani karazo pvendza karakotsa yaka lini be risi kubali. C'est ça iyo nde namna ifanyishihao. Na ika pvusala mndru wa opposition yarongoa mba, karitsaha be karitsaha pia ntrongo zatru ritsaha, ritsaha risipare. Uwo mndru atsaha haritiye davu shitswani, arimenye wakati ne zitrongo zindze kokorea tarikiye be convocation électorale ifanyilwa Ngazidja, Wangazidja siri harumwa voti, wakati wo waje wapashiya magari washuke Ndzuwani, wambiye Wandzuwani pvanu murivote, na iyo karitsoka hayi, wala karitsoka limenguni, raziishi modèle iyo halo, mana kasitsoisiya modèle iyo halo, sitsoisiya modèle yangina tsitsani zirongowe pvanu. Be sitsoisiya modèle yangina isuku iyo. Zitsoisiya modèle yangina isuku iyo, mana tsi nde namna lazimu zike. Hazi zo kwezi watukufu. Nisiziya pvanu. Na huirongoa. Na huirongoa. Makalima yani niyarongoa pvanu yasa mwangaje nde wami kaisi na kakula mwananyangu Mndzuwani adjiretrouve harumwa makalima yani adjambiyo mba ana confiance na wami harumwa introngo zini nizirongoa pvanu. Je n'engage aucun groupement au kungumanyo likaomba wami pvwamoja na ulo mba ntsi le nshi. Makungumanyo yatru yana position zazo. Na mi tsaruma kungumanyo la opposition large ikao, irenge position. Laquelle position, c'est des positions wami niwonao harumwa ihawa ini pvani, imodèle ini niwonao pvani. Na hika makungumanyo yatru yana suala likao lisija la communauté internationale ikao lisija jura hana zini riproposo zo pvani na zije haraka. Trongo nitsaho pvanu trongo zini na zije haraka zanguvise rirongoa shindzuwani zanguvise ziduburiye zije. Mana karitsaha raja raisi ya mwiso na hatru, Radjipara moro des périodes zile pvanu ba finalement ba wana rifanye, basi na rere tora mazivoti za Ngazidja zini. Jamais, jamais, jamais kamtsorona mba risi participer harumwa voti za shingazidja za 2024. Na eka rishindriha, wala karisimia Mungu rashindriha, mana nsimia Mungu, amba idjirima ya uwandzuwani, itsoka toujours wasudjideliye haki yatru. Mana Komori ini ni association ya wantru tsi nde raja. Ini association yatru, wa Komori nde retsanga na mirongo amba umwana asinya i acte de naissance ya idaula ya Komori nwere hula Ahmada Abdallah Abdurrahmani, wo fahari watru wa Sandzuwani, wo mwana Shidomoni nde aifanya, yo fahari watru, shintsi sha madaraja ra djere. Ini lini latru rontsi pia, yo haki yatru wasudai, ze haki zatru rizidai. Kavwasi mtru wa opposition, ajo rimenye wakati shidzani, na hurongoa amba kasitsaha ile, kasitsaha ile, kasibudza ile, kasitsaha ile, iyo kasitsaha na riproposer yo leo haraka, idjije haraka. Na négociation, yo supposé, vuke ma wantru wakubaliana na médiateur. Yo nde, c'est comme ça que le médiation fonctionne. Un médiateur, wejua utsoha wa tenter, ajilwa amba akubaliwa, avalidiwa, na avalidiwa, ok, akubaliwa, haya, nde waye ule. Maintenant, on va discuter de ili fundo ndro na itrongo moni. À partir de ce moment-là, je discute zintrongo. Raha mo je discute zi format zo, je ne vais pas les discuter parce que je suis opposant. Je le discuterai parce que je suis républicain mndzuwani. C'est-à-dire, ntsaha ntrongo zinu mba zini daula ya haki, arudi zisifaidisha zi haki ze Ndzuwani au sein ya upvamoja wa Ukomori. Nisi répéter, kakula mwananya mndzuwani na kakula mwananya mkomori aelewe introngo ini irongo pvani. Dans les négociations, je serai là en tant que républicain comorien, patriote convaincu, défenseur ni deli ya daula ya haki. Be wami mndzuwani ni ndroveye wona zi intérêt ze Ndzuwani na zi haki ze Ndzuwani. Rizipare moro nde namna haki za Ngazidja ziparuhana, na haki za Mwali za lazimu ziparuhana. Yo nde namna ntswenda harumwa litengwe lilo vavo. Be titswenda harumwa tengwe na djambia ma wa mtrendra harumwa opposition pvanu vavo vavama na opposition, chef wa opposition arongolo Mwinyi Baraka, o Mamadou, o kadha, asena ndala go katwa Jean Jean ntole hadisi vavavo, opposition ra hadisi tsi nde namna iyo, wala tsi nde namna itsodjiri, woke itsodjiri namna iyo vavo. Vavo, je le dis clairement, yo nde position personnelle yangu, na yo nde position napvelewo wananyangu wa Ndzuwani, ma républicain, ritsaha upvamoja na idaula ya haki ya Shikomori, riveye na zi intérêt zatru za Shindzuwani, harumwa makungumanyo ya pvani, rike harumwa vigilance accrue par rapport na Azali ikao, depuis toujours on ne lui fait pas confiance. Mais aussi, rike harumwa vigilance na wao ikao nde rikubaliana amba wo wananyatru, rilo dans l'opposition, ile risija raremwa ukumbi, harumwa mwiso raja radjipara harumwa situation za shinamna, ritsu développer zitemu zo, harumwa zisuku zijo pvani, kamgwa pvendze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum, wa jazakumullahu khairan, Mungu atsorivaza khairi, insha Allah.